Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg uas nej tseem tab tom mloog txog kuv zaj ntawm no sawv daws. Zoo siab uas hnub no koj thiab tsev neeg nej sawv daws tseem tig lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis los koom nrog rau kuv nyob rau zaj no thiab. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas hais txog dab phim nyuj vais los mus tham hluas nraug hauv zos txaus ntshai kawg nkaus li, yuav coj rov qab los mus tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es zaj ntawm no ho yuav tham tau mus zoo li cas los peb sawv daws sib cog mus mloog ua ke. Thaum ub ces txawm muaj ib lub zos hu ua zos Tiaj Suab no, ces nyob rau ntawm lub zos Tiaj Suab ntawd ntxeev hlo ob lub me nyuam caj qhov roob, ces ntxeev kiag rau sab nraud ces muaj ib tug dej kua taub nyob sab nraud kiag ntawm tus dej kua taub nram hav zog, ces tus dej kua taub ntawd txawm mus ntws tshuam kiag rau ib tug me nyuam dej kwj ha nrad. Ces nyob rau nram tus dej kwj ha nrad mas tej pob zeb pob tsuas mas qab qab ntsev kawg nkaus, tej zaum cheeb tsam ze ntawm cov pob tsuas ntawd muaj qhov ntsev nyob ze ntawd los yog ua li cas. Ces tsiaj loj kauv npua teb mos lwj sai tej nyim nyiab los mus kaw zaub los mus yaim cov pob zeb nrad no. Ces thaum no nyob hauv lawv lub zos hauv txawm muaj ob tug hluas, ib tug hu Tub ib tug hu Tshaj no. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nqa ib leeg ib rab hneev taub thiab npaj ib leeg ib pob xub tshuaj, ces nkawd txawm mus yos hav zoov rau pem sab nraum tus dej kua taub ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd nyuam qhuav mus txog ntua yuav ntxeev rau sab nraum tus dej kua taub xwb ces nkawd txawm mus phoom ib pab npua teb, ces nkawd ho caum pab npua teb ntawd mus, ces nkawd ho yog phoom xwb thiab nqa hneev xwb ces tua tsis tau pab npua teb ntawd, tab sis mas nkawd cia li taug lub niag laj roob ntawd nqis rau pem nram qab dej uas dej kua taub nrad, ces nkawd txawm laug mus rau uas tus dej lag zeb uas kauv mos lwj sai tej nyim nyiab los mus yaim ntsev hauv, ces nkawd nqis mus txog ntua hauv xwb ces pom muaj peb tug kauv tseem tab tom yaim yaim ntsev kiag ntawm ib daim lag zeb nrad tas zog. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd txawm maj mam nyas mus kom ze tsom mam li tua nkawd ob leeg tib txhij tua ib leeg ib tug ces kom tsis sav li xwb ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nta hneev zoo ces nkawd maj mam nyas mus ntag no no. Ces ua cas thaum nkawd mus ntawd ces xyov yog nkawd ua nrov los xyov yog kauv hnov ntxhiab, ces ob niag ces twb khiav lawm tab sis tshuav ib niag maum kauv ces pheej tseem yaim ntsev tas zaj tas zog ntawd ces zoo yeej tsis pom yeej tsis hnov hais tias nkawd tuaj li ntag. Ces thaum no Tub txawm maj mam nyas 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 mus ze ze ces Tub rau ntua rau nplooj pus ces nrov thawj no rau ces xib xub ntsia ntsees ntawm nplooj pus ces ua cas niag kauv ntawd yeej dhia tsis tau ib plhaw li lawm ntag, tej ces cia li zaum ntua ntawd xwb. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd mas zoo siab tsis zoo siab li lauj, nkawd ob leeg cia li tib tsuj tawm plaws mus ces tuag tib tug maum kauv liab mas loj tsis loj kiag ntawm chaw xwb ntag lauj. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm cia li muab niag kauv ntawd txiav tsuag tsuag ib leeg ib ya ces nkawd txawm muab ev kiag hmo ntawd los mus rau nraum zos Tiaj Suab nraum no lawm no na. Ces thaum ntawd nyob rau hauv lub zos Tiaj Suab mas yeej tsis tau muaj neeg coob li, tseem nyuam qhuav muaj thaj tsam li kaum tawm yim ntawd xwb. Ces koj tua tau ib tug tsiaj loj li no ces yeej muab coj los faib rau sawv daws ib yig no ib qho ib yig ib qho. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm coj los hlais tsuag tsuag ib leeg ib ceg rau Tub thiab Tshaj nkawd ces nkawd txawm muab cov tav thiab muab ces uas yav pem taub hau hlais tsuag tsuag coj mus faib tsuag tsuag rau cov kwv tij ib leeg ib qho, muaj thaj tsam li ib nyuag uas ib leeg no ces tau thaj tsam li peb tug tav plaub tug tav ntawd. Ces nkawd txawm muab nkawd ob ces coj los mus ua noj lauj, ces ua cas hmo ntawd ces Tub thiab Tshaj nkawd ob ces kauv ntawd nkawd coj los mus txhoov nkawd muab hau ces cov hau los hau npaum ho cov ci los ci npaum, tab sis mas ua cas cov hau ces twb muab hau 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 twb uas ntxim li siav lawm, Yog hais tias yus hu tej nqaij tha mab dam xwb ces yeej siav lawm, tab sis mas ua cas tub thiab tshaj nkawd cov ntawd es twb muab hu hu siav twb rau mov rau lawv sawv daws twb los mus noj mov lawm. Tab sis ua cas ib leeg txawm hais ib daim nqaij kauv noj no, ua cas cov nqaij kauv ntawd es koj saib kiag sab nraum no koj muab tuav kiag ces zoo li yeej siav lawm tiag tiag ntag. Tab sis ua cas koj tib kaug rau tej daim uas tsis hais daim loj daim me, koj tib kaug rau yog tias koj noj tsis tag es koj tseem muab ntxo kiag ib ya tuav ntawm tes thiab ces ntshav liab vog xwb ntag lauj. Kiag hauv plawv kiag ces ntshav liab vog npaum nkaus li koj yeej tsis tau muab ib qho hluav taws los puas yog ib qho uas dej kub hlab li ntag. Ces thaum no ces thawj thawj xub ntawd ces lawv txawm hais zom zaws tias cov nqaij tsis tau siav, ces lawv txawm rov qab muab ntim kiag rau hauv lauj kaub ces lawv txawm muab rov qab coj mus txawb kiag rau hauv qhov cub ces hais tias seb cov ci puas tau siav. Ces lawv txawm muab kiag cov ci coj los mus hlais tsuag tsuag rau ntawm uas rooj mab no ua cas muab hlais kiag ib daim no ua cas hauv plawv liab ploog li uas pov hau thiab lauj. Ces thaum no cov laus lawv yeej xav txaus kiag lawm ntag no no. Ces uas tub txawm hais rau tub ob niag muam hais tias kom kav tsij rov qab muab coj mus ci tso, tej zaum tsis tau siav zoo xwb. Ces lawv txawm rov qab muab cov nqaij kauv coj mus ci tsuag tsuag dua ho cov uas nyob hauv lauj kaub txawm muab hau tsuag tsuag ib pliag dej rov qab npau dlhau dam ho roj cov uas ci ces rov qab npau txhij txhej ntag. Ces ib pliag zoj ces txawm rov qab muab tsaws los ces lawv txawm rov qab noj dua. Ces ua cas tub txiv tib kaug no ua cas tu nrho daim nqaij ntshav liab vog li qub xwb thiab, zoo li tseem nyoos tshaj qub thiab ntag. Ces thaum no tub txiv txawm tsa ncauj hais kiag rau tub hais tias, Me tub, ua cas tub tshaj neb mus tua kauv es neb tua li cas cas neb tus kauv no es cov nqaij no noj hau pes tsawg ci pes tsawg los yeej tsis siav li. Ces tub txiv txawm kom tub piav qhia rau uas tub txiv ntag no no. Ces tub mam li piav tsuag tsuag tag nrho rau tub txiv ces ua cas raws li tub piav mas yeej zoo li tej kauv uas yus mus yos yos hav zoov es yus pom xwb thiab na. Ces tub txiv txawm hais rau tub tias, Me tub lauj, neb mus tua tsiaj no neb tua li cas, neb mus li cas neb ho pom tus tsiaj no li cas mas yuav tsum qhia kom yog yog no, txhob dag no. Tam sim no ces zoo tam ntua li uas neb mus thab tau plaub lawm ntag. Ces tub txiv txawm hais kiag li no ces txawm tsis pub tub lawv tsev neeg noj cov nqaij kauv ntawd no no. Ces tub txiv txawm tawm plaws mus pem uas tub lawv tus hlob ces txawm mus qhia kiag li ntawd rau tub lawv tus hlob tag nrho thiab ces cov kwv tij lawv sawv daws yim uas muab tub nkawd tus kauv ntawd hau noj ces lawv yeej hau tsis siav li thiab ntag, uas yim uas ho tsis tau hau los yeej tsis hau li thiab ces lawv hais nroo ntus lauj, hais zom zaws hais tias tub nkawd mus tua tau niag kauv hau tsis siav los li no lauj. Ces thaum no yeej tsis muaj leej twg tau luag uas noj tub nkawd cov nqaij kauv ntawd li no no. Cov uas tsis tau muab hau tsis tau muab ua noj los lawv yeej tsis kov li lawm, lawv cia li muab nqa mus pov tseg tag li xwb thiab. Ces lawv cov kwv tij tuaj mus sib tham sib tham ib tag hmo ces txawm hais tias hmo no lig lawm thiab ces ua no uas kom tub thiab tshaj nkawd txiv nyias mus nyias tsev tso mus hlawv xyab thov uas yees thab na, thov cov pog koob yawg koob lawm sawv daws sib pab pov, es kom ob tug me nyuam txhob ntsib dab tsi, es tej zaum ob tug me nyuam tsis paub xyuam xim, tsis tau txawj uas yos hav zoov ces nkawd thiaj li mus tua tau txhaum luag teej luag tug lawm. Es tag kis kaj ntug tso lawv sawv daws mam li fiv ib lub yeem pov, lawv sawv daws thiab mam li ua ib thaj neeb roos tag nrho lawm. Ces txawm hais li no rau uas tub thiab tshaj nkawd ob leeg txiv ces tub thiab tshaj nkawd txiv nkawd txawm nyias los mus nyias tsev ces nkawd txawm los mus thau ib leeg ib teg xyab ces nyias txawm hlawv tsuag tsuag rau nyias tus yees thab ces thov xwm kab thov poj ywm txwv txoob ntag thov tag nrho ces txawm mus pw ntag no no. Ces ua cas hmo ntawd ib tag hmo xwb ua cas txawm hnov qub nqov ntsuab qees ntag. Ces tub txiv mas yeej tsis tsaug zog li no, lawv yeej nug zoo zoo hais tias tus kauv ntawd tus tua mas yog tub, Tub txiv txhawj txhawj tas zog lauj, yeej pw tsis tsaug zog li. Ces hmo ntawd oob nqov ib hmos twb yuav kaj ntug lawm, ua cas tib pliag zoj xwb ntag. Thaum uas cov aub ntawd tseem nqov nqov ntawd xwb ces thaum ntawd zej zog mas lawv yeej pw ntsiag moo to lawm xwb ntag, leej twg los yeej tsaug tsaug zog kawg nkaus. Ces tshuav kiag tub txiv tib leeg xwb ntag no nyob hauv lub zos hauv. Ces cas tub txiv txawm hnov kiag ib lub suab kwv txhiaj seev yees puag tim txoj ncauj ke los pem ua dej kua taub los lauj. Hnov lub suab kwv txhiaj seev yees li ntawd kiag, thaum uas nws seev kiag lub suab ntawd tag nrho, zoo li nws yuav pib txoj kwv txhiaj xwb ces ua cas txawm ntsiag lawm. Ces ua zaum no ces ntshe yog kuv ob tug me tub mus thab tau dab lawm lauj. Ces tub txiv yeej tsis tsaug zog li ntag, tub txiv sawv tsees los mus muab kiag ib co ntawv los mus txaug tsuag tsuag tais tsuag tsuag ib co yaj khaum ceeb khaum muab hlawv tsuag tsuag nthov kiag tub yawg thiab hlawv kiag ib co xyab rau saum uas nqaj nthab ntxiv dua thiab ntag. Ua cas tib pliag ntawd xwb ntag txawm sim hnov tham lus luj loo luj loo pem uas tub txaj tuaj lawm ntag lauj. Ces ua thaum no ces ntshe yog dab los txog tsev lawm tiag lauj. Ces tub txiv ces cia li zoo li tswv yim twm tag li tsis pom qab ua dab tsi lawm ces tub txiv maj mam nkag mus tom txaj ces mam li mus hais rau tub niam tias, Koj niam, tsuag tsuag kav tsij sawv los, ntshe yog ob tug tub uas tub thiab uas me tub tshaj nkawd mus nphav tau dab lawm tiag tiag li ntag lauj. Tsuag tsuag kav tsij sawv los tso, wb los tawm mus saib sab nraud seb ua cas cia li hnov tham lus luj loo luj loo sab nraud thiab. Tawm mus saib sab nraud thiab ho mus hu hlob lawm tuaj seb peb yuav ua li cas lauj. Ces tub txiv txawm tsa kiag tub niam sawv tsees los ces tub txiv lauj zog rab phom pem uas hauv ncoo muab ib rau pem ces tub txiv lauj zog rab niag phom Hmoob pem ces tub niam thiab tub txiv nkawd txawm tawm mus ntag no no. Ces ua cas nkawd ob niam txiv tawm plaws mus txog ntua sab nraum zoov sab nraud no ua cas tib tug niag dawb paug uas loj tsis loj lauj, twb yuav luag puv lawv sab phab ntsa ntawm uas tub sab txaj ntawd lauj. Ces thaum no ces ua tub txiv thiab tub niam nkawd ntshai ceev ceev ces tub txiv txawm xav zoj hais tias zaum no ua tsis ua los ob tug me tub twb mus thab txhaum lawm ces yus nyob yus vaj yus tsev yus tua tsis txhaum leej twg li ntag. Tub txiv nta hlo phom rau ces ua cas kiag thaum ntawd xwb txawm sim hnov lub suab kwv txhiaj rov qab seev yees puag tim txoj ncauj ke uas los tim dej kua taub los dua lawm thiab ntag. Ces ua cas tub txiv nkawd ntsia kiag rau tom tub txaj tod no ua cas txawm sim dub lug tsis pom dab tsi li lawm. Ua tsis tau luag li ces nkawd ob niam txiv txawm cia li ceev rooj pem uas hlob lawv tsev lawm xwb lauj. Ob niam txiv nyuam qhuav mus txog ntua pem hlob nkawd tsev, txog ntua pem ces tsa tau hlob sawv los zaum ces txawm yuav pib nrog hlob tham thiab yuav sab laj seb uas hlob yuav tawm tswv yim li cas xwb ntag. Ces ua cas thaum uas hlob nkawd nyuam qhuav sawv tsees los muab tog rau sawv daws zaum zom zaws xwb ces cas tub niam txawm hais rau tub txiv hais tias, Koj txiv, ua cas zoo li kuv muaj ntsis raws plab, koj tawm kuv uas ua kuv luag mus plob sab tso. Tub niam nyuam qhuav hais li no rau tub txiv li ntawd xwb ntag. Ces tub niam thiab tub txiv nkawd nyuam qhuav tawm kiag mus es yuav ua tub niam luag mus plob sab xwb ntag no no. Ua cas tub niam nyuam qhuav sawv tsees los mus txog ntua ntawm taw rooj xwb ces tub niam cia li zoo li ua ntshaus taw kiag ntawd ces cia li nrog kiag uas qhov ntshaus taw ntawd mus lawm lauj. Ces ua cia li tsis hnov li lawm ces lawv coj los mus txog nram tsev ces cov kwv tij tuaj mus txog ces lawv sawv daws tseem xav hais tias ntshe nws ntog, ntshe tsoo nws qhov twg sab dhau lawm ntshe nws tsis nco qab lawm xwb los ua cas ces cov kwv tij mas tsis paub hais tuaj mus muab zaws nkaug, tuaj mus ua txhij ua txhua rau los ib chim tav su ces tub niam yeej tsis sawv li lauj. Ces thaum no ces Zoo li tub niam ces tsis ua pa li lawm thiab ces, ua tsis tau li lauj, tsis pom qab ua li cas li ces ib chim tsaus ntuj ces tub niam los yeej tsis sawv li, yeej tsis ua pa li lawm tiag tiag lauj. Ces cov kwv tij lawv sawv daws mam li hais zom zaws tias tej zaum tuag lawm. Tub txiv mas yeej tsis ntseeg li ntag, kom nrhiav neeb nrhiav yaig thiab kom uas sawv daws muaj tswv yim li cas los kav tsij sib pab xwb. Ces tub txiv pheej tsis ntseeg lawv lauj, ces cov kwv tij lawv sawv daws leej twg los lawv yeej hais tias tuag lawm. Es twb yeej tsis yog hais tias lawv yuav tsis pab, lawv yeej sawv daws pab kawg nkaus los lawv twb tsis muaj txoj yeej lawm, rau qhov hais tias twb ib hnub no lawm thiab zoo li tub niam los twb tsis ua pa li lawm, mem tes los twb tsis dhia li lawm. Ces kom tub txiv ua ib siab lawm xwb no na, tab sis mas tub txiv yeej tsis tau txaus siab li ntag, yeej tsis zoo siab li. Li cas los yeej uas yeej yog tub txiv niam ntog es sab heev li lawm xwb, yeej tsaus muag tsis sawv lawm xwb ntag, tsis nco qab tsis hnov lawm xwb. Ces tub txiv mas nws yeej tsis tau ntseeg cov kwv tij li ntag no na. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb thaum uas kiag thaum tsis tau tsaus ntuj ntawd es yuav luag rau yav tsaus ntuj yav uas qaib nce chaw pw es ntuj sib phaib sia ntawd xwb ntag. Ces ua cas tib pliag lawv noj hmo tag nrho xwb, cas tub niam txawm cia li tib tug o wb ho zoo ntsej muag xiav lus lawm xwb ntag no lauj. Ua thaum no ces tub txiv mam li ntseeg cov kwv tij lauj. Zaum no tej zaum kuv tus poj niam ces ntshe tsis zoo lawm tiag tiag lauj. Ces tub txiv mam li ntseeg lawv ces lawv cia li mam uas muab tub niam tu zam tsuag tsuag ces lawv muab pam tsuag tsuag peb hnub tag nrho xwb ces lawv muab coj mus pov tseg kiag lawm ntag. Ces tub txiv mas tseem nyuaj siab kawg nkaus no na, tab sis mas cov kwv tij lawv sawv daws nyob ib zej ib zog hauv ces lawv yeej hlub hlub tub lawv sawv daws thiab yeej hlub hlub, tsis hais koj los yeej hlub hlub kuv, kuv los yeej hlub hlub koj kawg nkaus. Tej yam tsis zoo tshwm sim rau koj los yeej zoo li tshwm sim rau kuv, ho tej yam zoo tshwm sim rau koj los kuv yeej zoo siab tas li yog kuv tau ib yam nkaus li thiab. Ces thaum no tub txiv yeej nyuaj siab tas zog lauj, tab sis mas cov kwv tij lawv nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ces txiv neeb hais rau uas lawv sawv daws hais tias tus kauv uas ob tug me nyuam mus tua tau ntawd mas tsis yog kauv na, tus ntawm ko mas yog ib tug pom pub thawj nyob puag sab nraum uas dej lag zeb puag sab nraum dej kua taub ntawd nrad na. Mas tus poj pub thawj ntawm ko mas yog ib tug dab noj nyoog haus txias, yog ib tug dab haus ntshav mas txaus ntshai kawg nkaus li na. Mas tus dab ntawm no mas nws tus txiv tuag los ntev heev lawm, xav muaj txiv heev, mas nws thiaj li tsis tom tub thiab tshaj nkaus, ces thiaj li raws tub thiab tshaj nkaus los puag tom zos tom no es yuav los mus yuav tub thiab tshaj nkaus ob tug no ib tug ntag. Tab sis tus uas yuav txaus ntshai yuav tsim nyog ceev faj, yuav ntsib qhov hnyav tom ntej no mas ntshe yuav yog tub ntag, rau qhov tias tub yog tus tua tau tus kauv ntawd mas tej zaum li cas los yeej yog tub xwb xwb li ntag. Ces thaum no tub ntshai heev lauj. Ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis muaj leej twg tau luag hais ib lo lus twg nchav li lawm no na. Ces nyob kiag ntawm lawv lub zos ntawd kiag pem hauv zos mas muaj ib tug yawg laus tas kev. Tus yawg pem mas nws yeej tsis muaj ib tug tub ib tug nyab, yeej tsis muaj poj niam me nyuam li ntag no na. Nws yeej nyob ib leeg puag pem hauv zos pem xwb ntag. Ces cov kwv tij sawv daws lawv txawm piav tes zom zaws rau tub hais tias kom tag kis tub kav tsij mus zeem tus yawg pem ua tub txiv qhua xwb mas thiaj li yuav dim xwb ntag. Thaum no tub tsis tau txog tag kis ces kiag cov kwv tij sawv daws nyuam qhuav sib tham li ntawd tag nrho ib pliag zoj xwb ces tub ntes kiag ob khub qaib ces tub ncaj qha pem tus uas yawg laus laus pem lauj. Ces lawv tus hlob pom tub mus pem lawm ces lawv tus hlob txawm ncaj qha lawv kiag tub qab mus ces mus txog ntua pem tus yawg pem tsev ces tus yawg ntawd mas yeej yog ib tug yawg uas tsis hnov lus puag thaum ub los lawm. Ces tus hlob ntawd mam li mus piav tes tsuag tsuag rau tus yawg ntawd tag nrho ces tus yawg ntawd nkag siab hais tias tuaj thov tus yawg ua txiv qhua ntag. Ces mam li muab uas khub qaib ntawd rau tus yawg ces tus yawg ntawd cia li muab tub daws ua npe ua tus yawg tus me nyuam li lawm ntag no na. Ces ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag, lawv ua cas ua hnov lus mas yeej hnov seev yees lub suab kwv txhiaj mas ntag yees puag tim ncauj ke tuaj xwb ntag no na. Ces ua cas tib pliag xwb ntag los tib tug dawb paug hauv loj tsis loj, npaum nkaus li ob tug twm sib caij nroos los xwb ntag no. Ces thaum no ces sawv daws yeej tsis tau luag li lauj. Ces ua cas cia li pom los zus los zus los zus los mus nres nkaus ntawm tub uas sab txaj ntawd ntag. Ces ua cas nres kiag ntawd ib pliag zog ces cia li tsis pom txav li lawm. Ces ib pliag lawv ntsia ua cas tau tsis pom nyob ntawm tub sab txaj ntawd lawm thiab lauj. Ces niag ntawd mas koj ntsia mas yeej siab zog pum tsev ntag lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag rov yav pem ua tus yawg laus pem ua hauv zos pem xwb ua cas tib tug dawb paug mas loj tsis loj pem lauj. Ces thaum no ces ua coj tub mus pauv niam qhuav txiv qhuav los, tus dab no yeej paub tib si lawm ces xyov yuav ua li cas li lauj. Ces lawv mas ntshai ntshai tas zog na, tab sis mas lawv ib txwm yeej tsis paub hais tias tus yawg laus uas nyob puag pem hauv zos pem mas yog ib tug yawg uas txawj tso dab nyuj ciab tso dab npam fav heev li. Mas qhov uas tus yawg ntawd tsis muaj poj niam me nyuam, tsis muaj uas tub muaj nyab nrog leej twg los twb vim yog hais tias thaum ub tus yawg lawv nyob lawv lub qub zog, mas tus yawg no cov dab mas heev heev tas zog li, muaj tsis tau ib tug me nyuam nrog leej twg li ntag. Muaj kiag ib tug me nyuam mos qhov twg ces uas yog hais tias yog tus yawg ntawd no cov me nyuam no ces yeej raug tus yawg laus ntawd no cov dab muab noj tag li xwb ces thiaj li nyob tsis tau nrog nws tus poj niam thiab nrog nkawd tub nyab, nkawd puag tom uas lawv lub qub zog ces nws thiaj khiav los mus nyob puag tom no los caum cov Hmoob puag tom zos Tiaj Suab tom no no na. Tab sis mas nws los rau tom no ces nws yeej tsis pub cov Hmoob tom no paub li ntag. Ces ua cas tib pliag xwb txawm hnov av zoo ua deej dawm pem hauv zos tuaj ntag ntawd lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag ua cas ua niag dawb dawb pem mas tsis paub hais li lauj, ob peb cug mas ua nrig ua nphau rau puag tim, rov qab rau puag tim txoj ncauj ke uas tuaj puag sab nraum uas dej Kaus Taub tuaj xwb ntag. Ces thaum no cov kwv tij sawv daws uas pom qhov xwm txheej ntawd ces lawv yeej xav hais tias ntshe tus yawg laus pem thiab tub nkawd ces ntshe raug tus poj dab ntawd muab noj li lawm lauj. Ces lawv yeej tsis tau luag tawm li, tab sis mas ua cas tag kis kaj ntug ces lawv mam li tawm mus rau puag pem hauv zos, ua cas tus yawg laus laus ntawd nws yeej tawm nws tuaj mus zaum tib pob hauv hov riam sab nraum uas qhov rooj sab nraum no ho tub los nws yeej zov nws xub thiab. Ces lawv mam li mus nrog tham ces tus yawg laus ntawd mam li tham ua dog ua dig rau lawv hais tias tus dab ntawm no mas yog ib tug dab uas heev heev li na, kuv laus neej laus tsav li no tsis tau pom dua ib tug yuav heev npaum li tus no, tab sis mas zaum no mas kuj yog hais tias pov khawv nkaus lawm thiab ntag, nws yeej ua tsis tau li cas rau peb, mas nej sawv daws nej ua siab loj thiab nej txhob ntshai thiab. Ces tus yawg laus no txawm hais li no rau lawv ces nyob kiag tau muaj thaj tsam li ob xyoos tom qab kiag xwb ces tus yawg laus no laus heev heev lawm. Kiag thaum ntawd los rau ob xyoos tom qab no ces ntsiag to tsis hnov tus uas poj dab ntawm no los ua suab sab rau lawv li lawm ntag no. Ces ob xyoos kiag tom qab ces tus yawg laus no cia li laus heev heev ces nws txawm cia li mob mob laus ces nws txawm cia li tuag lawm no lauj. Ces thaum uas tus yawg laus no tuag ces lawv yeej ua lub txias txias xwb ntag, tsis pub paub hais tias tus yawg laus no tuag li. Yeej tseem paub tsam nrha teb nrha chaw thiab ces tsam ib pliag ua nrov ncha mus txog tus poj dab no paub hais tias tus yawg laus uas pab pab los hauv zos ua tuag lawm, tsam tub tus txiv qhua tuag lawm no ces tus poj dab ntawd rov qab los mus sau se zej zog thiab ces haj yam yuav nyuaj lauj. Ces lawv yeej tsis pub paub, lawv yeej tsis ua lub ntees kom tseem ceeb rau tus yawg laus lawv, uas tus yawg laus ntawd li ntag. Ces kiag tom qab thaum tus yawg laus ntawd tuag kiag ib xyoos xwb ntag ces tub txawm yuav tau ib tug poj niam nyob hauv lawv lub zos hauv thiab. Ces txawm muab uas tub lub npe tim ua npe laus ua Nkias Tub no los. Ces thaum ntawd kiag ces uas tus yawg Nkias Tub no no na, tus no mas lawm peb txheej yawg lawm. Ces kiag thaum ntawd thaum uas tus yawg Nkias Tub ntawm no nws yuav kiag tau nws tus poj niam xwb ces nws twb tsis kaj siab rau tej xwm txheej uas tau tshwm sim dhau los ntawd li lawm ntag no na. Ces yawg Nkias Tub zoo li ntxhov ntxhov siab tas zog ces yawg Nkias Tub txawm mus sab laj rau lawv tus hlob thiab sab laj rau yawg Nkias Tub txiv. Ces sab laj rau lawv sawv daws ces lawv txawm ua ib thaj neeb roos yawg Nkias Tub tag ces txawm coj yawg Nkias Tub nkawd mus zeem ib tug niam qhua txiv qhua tshiab. Ces tus niam qhua txiv qhua ntawm no ces nws tsis txawj khawv koob tsis txawj dab li tus qub lawm no no ces coj mus zeem tus niam qhua txiv qhua no tag nrho ces zoo li uas yawg Nkias Tub txawm kaj siab zog, ces twb nyob dhau los txog rau thaum uas lawv luaj luaj teb lawm, ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm mus luaj teb ces nkawd mus luaj luaj tau ib daim teb nplej ces nkawd twb ua tau ib cim nplej teb nplej ntawd tag ces tim nkawd daim teb nplej tim zoo zoo ua tshav tsiaj lauj, ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm ua ib lub teb xa na haij nyob rau tid, yeej nyob tsis tshua deb ntawm lawv lub zos ntawd thiab no. Ces ua cas kiag thaum uas yawg Nkias Tub nkawd mus ua tau daim teb xa na haij ntawd tau ntshe thaj tsam li peb xyoos tom qab xwb, qhov txhia qhov chaw txhua yam txhua tsav twb tsis muaj dab tsi nrov txog qhov uas yawg Nkias Tub thiab uas yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas Tshaj ntawm no nkawd mus tua tau tus kauv ntawd lawm. Tej ntawd zoo li twb txias tag lawm. Ces ua cas rov qab los mus rau xyoo tom qab tom no ces ub, yawg Nkias Tub raug dab moom lauj, yawg Nkias Tub mus txawm cia li ua phem phem rau pog Nkias Tub lawv lawm lauj. Ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub no pog Nkias Tub mus ua pog Nkias Tub teb lawm, ces ua cas yawg Nkias Tub txawm cia li mus xawb tau ib niag poj niam dig muag no lauj. Dig ib sab qhov muag lawm tab sis mas ib sab mas tseem pom kev. Xyov yawg Nkias Tub ces thaum ntawd niag tes tes toob lawm lauj, ntshe dab muaj mooj lawm ces niag tes tes toob lawm ces xyov nws mus xawb tau nws niag poj niam ntawd qhov twg los ces cia li coj los mus nrog lawv nyob no lauj. Ces ub, pog Nkias Tub lawv mus ua teb los txog ces ua cas cia li pom poj niam ntawd los mus nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv nyob lauj. Ces cia li los mus nrog yawg Nkias Tub nyob nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv tu li ntag ces ub, pog Nkias Tub tsis txaus siab lauj hais tias ua cas yawg Nkias Tub, pog Nkias Tub thiab yawg Nkias Tub nkawd twb sib yuav tau npaum ntawd lub xyoo lawm ua cas yawg Nkias Tub tseem ua li ntawd thiab ua li tus ntawd yog leej twg, kom yawg Nkias Tub kav tsij qhia xwb ntag. Ces yawg Nkias Tub ces yeej tsis qhia li, hais thaum twg ces yawg Nkias Tub mam muab pog Nkias Tub ntaus xwb ntag no lauj. Ub, pog Nkias Tub nyob tsis tau nrog yawg Nkias Tub ces pog Nkias Tub thiaj li khiav rov qab los raws neej tsa lawm ces thaum ntawd ces yawg Nkias Tub ces tib tug niag liam txwv lawm ntag lauj. Tib tug niag liam txwv uas mus txob tau yeeb lawm thiab ces niaj hnub nrog niag poj phim nyuj vais ntawd haus yeeb xwb lauj. Ob niam txiv ces niaj hnub haus yeeb xwb ces yawg Nkias Tub ces twb yuav mus ua phim nyuj vais lawm no lauj. Poj phim nyuj vais ntawd mas yeej tsis tau luag los mus tim lawv tsev li, los kiag thaum twg mas ub mas tseem nrog qees ho ua suab nqov ntuj mas tsis paub hais nkoos ntsis rau ub rau no xwb ces thaum twg uas yawg Nkias Tub nkawd haus haus yeeb tag ces yawg Nkias Tub los mus thov yeeb puag tim tsev tim no xwb ces los ntau thiab ntau ces cov kwv tij ntxub ntxub tas zog lawm no na. Ces muaj ib hnub yawg Nkias Tub txawm los mus saib yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas tshaj uas thaum yawg Nkiag Tub thiab Tshaj nkawd mus tua tau tus kauv ntawd, tshuav kiag Tshaj tib leeg lawm xwb uas thiaj tseem ntseeg yawg Nkiag Tub thiab thiaj tseem pub yeeb me ntsis rau yawg Nkiag Tub haus xwb. Ces hnub ntawd yawg Nkiag Tub los mus thov yeeb ntawm Tshaj ces ua cas Tshaj ntsia yawg Nkiag Tub cov niag rau tes rau taw mas ua cov niag taub ntiv tes mas daj rhwb rhuv hauv rau tes rau taw ntev ntev tas zog lauj. Yawg Nkiag Tub ces zoo li txawm pib tuaj kaus lawm ho zoo li niag txiv ntswg ces ntev zus ntev zus tuaj lawm ho zoo li tej niag nqaij ntawm ntsej muag ces txoom zuj zus li lauj, tib tug tib dub ho zoo li lim liam txwv tas zog. Tej tes tej taw tuaj plaub zoo li tej tsiaj lawm ntag lauj. Ces ua cas Nkiag Tub nws txawv tas npaum no lawm lauj. Ces Tshaj mam li ua muab kiag dim kiag tau ib txiag yeeb rau yawg Nkiag Tub ces Tshaj txawm hais rau yawg Nkiag Tub hais tias, Nkiag Tub na, koj nyob twj ywm ntawm ko tso es ntev ntev lawm ces tsis tau sib ntsib lawm es cia kuv mus nqa ntes saib puas tau ib ob tug qaib pag pem hlob los tso coj los tua rau wb noj ib pluag, tso es koj mam li rov qab mus. Tshaj txawm hais li no rau yawg Nkiag Tub ces yawg Nkiag Tub txawm hais tias ua li los ua li. Ces yawg Nkiag Tub twb paub hais tias ntshe Tshaj pom lawm lauj. Thaum ntawd mas yawg Nkiag Tub yeej paub hais tias yawg Nkiag Tub txawm txawv lawm lauj. Zoo li yawg cia li tuaj rau tes rau taw li peb lawm ho zoo li cia li tuaj kaus hniav zoo li tej npua teb tej uas tsiaj tuaj kaus ntse ntse ntawd ces yawg Nkiag Tub twb paub lawm hais tias ntshe Tshaj paub lawm lauj. Ces yawg Nkiag Tub yeej tsis tos Tshaj li ces Tshaj tseem khiav tuaj lawm xwb ces yawg Nkiag Tub cia li khiav los mus pog tim teb Xa Na Haij lawm no lauj. Cia li los mus nrog yawg Nkiag Tub niag poj niam dig muag, poj niam phim nyuj vais nyob tim no lawm ces yawg Nkiag Tub los kiag zaum ntawd ces yawg Nkiag Tub thiab niag poj phim nyuj vais no nkawd sau nra khiav lauj. Ces thaum no Tshaj mus raws tau cov kwv tij tuaj txog ces rov tom Nkiag Tub dev ntawd, cov neej tsa lawv sawv daws yeej sawv daws tuaj mus tib txhij vog ces Nkiag Tub txiv los yeej tuaj tab sis thaum ntawd Nkiag Tub txiv twb laus lawm no lauj. Ces cov kwv tij sawv daws ces yeej leej nqa rab phom ho Nkiag Tub txiv ces yeej nqa raws rab phom Hmoob thiab ntag. Rov tom Nkiag Tub dev no ua cas yeej mus tsis tsim txiaj tas npaum li. Thaum ntawd mas Nkiag Tub tseem ua hluas xwb tab sis mas Nkiag Tub mas niag haus haus yeeb thiab li liam txwv lawm ces li laus laus tseem laus tshaj Nkiag Tub txiv lawm thiab no lauj. Ces cov kwv tij thiab Nkiag Tub txiv lawv sawv daws cia li raws kiag Nkiag Tub mus rau puag tim teb Xa Na Haij ces lawv sawv daws mus txog ntua tid ces twb pauv Nkiag Tub nkawd ob niam txiv tag lawm, qhov twg los qhov twb du lug lawm ces Nkiag Tub txiv cia li zuaj zog teb rab phom ces cia li tua nrov pij paj rau saum ntuj peb phom tag nrho ces foom lwj foom liam rau Nkiag Tub ntag lauj. Ua niag poj phim nyuj vais no coj Nkiag Tub mus nyob puag sab nraum dej Laj Zeb lauj, coj mus nyob puag nraum uas tus dej kua taub ntawd mus tshuam rau dej Laj Zeb puag nraum qhov uas Nkiag Tub thiab Tshaj nkawd mus tua tau tus kauv nraud ces Nkiag Tub txiv cia li foom lwj foom liam ces Nkiag Tub mus ciaj dab phim nyuj vais lawm tiag lauj. Twb nyob tau ntshe muaj li kaum tawm lub xyoo tom qab no lawm. Thaum ntawd ces Nkiag Tub txiv thiab Tshaj txiv lawv thaum ntawd twb tuag tag lawm lauj. Ho cov uas tsis tau tuag los yeej laus laus tas zog lawm. Ces thaum no Tshaj ces twb muaj hnub nyoog ntshe thaj tsam li 50 tawm xyoo yuav mus rau 60 xyoo ntawd lawm. Ces Tshaj lawv cov me nyuam txawm mus yos hav zoov puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud lauj. Ces Tshaj lawv los lawv xav tias ntshe ntev ntev lawm ces ntshe yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab no ces cov me nyuam tom qab no loj tuaj ces lawv txawm mus yos puag sab nraud mus muaj tsiaj tas zog. Ces ua cas muaj ib zaug ntag, Tshaj tus tub kiag ntag los no, Tshaj tus tub kiag thiab uas lawv ob peb tug kwv tij hauv lub zos Tiaj Suab hauv cov me nyuam lawv mus yos puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud ces hmo ntawd lawv mus pw kiag xwb ntag ces ua cas pom tus ntawd yog yawg kiag tug ntag no lauj. Tab sis mas cov me nyuam tom qab no mas uas tus paub yawg kiag tub los paub, ho tus tsis paub los tsis paub no, rau qhov hais tias thaum uas lawv yawg los ces yawg kiag tub ces yeej niag phem phem lawm ces yeej tsis los hauv zos li, nyob puag tim teb Xa Nas Haij xwb ces yeej yog niag liam liam ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis qhia rau tej me tub me nyuam tom qab no thiab. Ces yawg kiag tub los mus thov yeeb haus ntag lauj, ces los ces cov me nyuam tus twg los tus tsis muaj yeeb haus lauj, ces yawg kiag tub ces los mus ua txaus txaus ntshai rau lawv ces yuav muab lawv tom li ntag lauj. Ub, thaum no ces cov me nyuam lawv cia li tus twg los tus ntshai ces lawv cia li sib tw khiav puag sab nraum dej Lag Zeb los puag nraum zos nraum no ces los txog sab nraum no ces lawv mam li los mus piav qhia rau Tshaj lawv hais tias lawv mus puag sab nraud ua cas cia li pom ib niag yawg Hmoob los los tas zog ho tes taw ntsej muag daj rhuv ho tuaj tuaj plaub tas zog rau tes rau taw ntev ntev tas zog yog yog los mus thov yeeb haus. Es lawv tsis muaj yeeb rau haus txawm cia li yuav muab lawv tom mas tsis paub hais ntxi kaus mas cov niag pos hniav mas daj rhuv ho muaj kaus mas ntse tsis ntse npaum nkaus li tej kaus dev kaus hma xwb thiab ntag lauj. Ub, thaum no ces Tshaj mam li paub lauj, ces Tshaj mam li mus sab laj rau cov kwv tij tias ub, cov me nyuam lawv mus yos hav zoov puag nraum dej Lag Zeb los lawm, los hais li ntawd ces ntshe Nkias Tub nkawd ob niam txiv dab ntawd khiav mus rau puag sab nraum dej Lag Zeb qhov thaum ub Nkias Tub mus tua tus niag poj dab ntawd lawm lauj. Tshaj mam li mus hais li no rau uas cov kwv tij sawv daws ces cov kwv tij lawv kuj tsis ua cas thiab no na. Ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag Tshaj los pw ces Tshaj txawm npau suav kiag pom kiag Nkias Tub los ntag no lauj. Nkias Tub los mus hais rau Tshaj tias Tshaj, ua cas koj thiab kuv wb ib txwm wb yeej sib sib hlub, es ua cas koj yuav mus siab phem tag npaum li ko li? Koj yeej pom tsis tau kuv nyob rau ib qhov chaw twg li. Koj pom kiag kuv nyob rau qhov chaw no ces koj los muab kuv tua xwb, koj pom kiag kuv nyob rau thaj chaw no ces koj coj kwv coj tij tuaj muab kuv tsaws tua xwb. Mas zaum no mas kuv yuav tsis tseg koj lawm na. Nkias Tub txawm los mus ua npau suav kiag li no rau Tshaj ntag no no ces ub, hmo ntawd ces Tshaj tsis dheev los ces zoo li yog npau suav xwb los siab yeej tsis kaj li lauj. Ces Tshaj txawm mus sab laj kiag rau cov kwv tij sawv daws ces lawv txawm hlawv xyab tsaws kiag Nkias Tub ntag no no. Tsov tom Nkias Tub dev Nkias Tub liam txwv, tsov tom dab Nkias Tub ntawm ko, ntsej muag dab, ua cas es koj twb mus ciaj dab hav zoov lawm, koj tsis ciaj zoo zoo peb twb tso koj mus lawm, es koj tseem tsis mus ua dab tu caj tu ces zoo zoo, koj tseem ua rov qab los mus tsim teeb meem rau peb no thiab mas ib hnub twg peb pom koj mas peb ua koj txha qob kiag ntag. Ua kwv tij lawv sawv daws txawm mus hlawv xyab cem Nkias Tub li no ntag lauj. Ces ua cas ib chim tsaus ntuj ces aub tom ntsiag qees lauj. Ces ua cas lawv yeej tsis pom dab tsi li ntag, tab sis ua cas txawm cia li hnov Nkias Tub lub suab hu rov tuaj tim ntug zos tuaj hais tias kom Tshaj tawm mus ntsib ntag lauj. Ua cas Nkias Tub hu kiag tag nrho li ntawd xwb ces Tshaj tus tub hlob cia li nkees zus nkees zus lauj. Tus tub hlob uas los mus uas tua nas puag sab nraum dej Laj Zeb cia li nkees zus nkees zus ces zoo li siav cia li zoo yau zus yau zus lawm. Ces Tshaj saib zoj tsis tau, yeej yog tus tsov tom Nkias Tub dab no los lawm xwb ntag. Tshaj ua li cas los tus tub tsis zoo lawm ces zoo li tus tub uas mob heev zus heev zus lawm xwb ces Tshaj nqa hlo phom ces Tshaj tawm plaws mus nraum zoov ces mus hau kiag Tshaj lawv tus hlob, tus ntawd mas yog uas Tshaj txiv tus kwv tus tub kiag ntag no no, tab sis mas tus ntawd ho hlob Tshaj. Tshaj nqa hlo phom Hmoob ces tawm plaws sab nraud ces hau kiag Tshaj tus hlob ntawd uas Tshaj tus tij laug ntawd kom nrog Tshaj mus tid ntag ces nkawd ob kwv tij ces nkawd yeej nqa phom Hmoob khov kho ces tsw plav tooj liab khov kho rau hauv phom ua laj kauv ntag lauj. Ces nkawd ob kwv tij mus sab tid ces mus txog ntua tid ces Nkias Tub mos zaum tib tug niag mos tsis paub hais ub nciab los txi kos nyas saum uas Txoj niag hmab ua ntawd los mus hauv kev ces Nkias Tub zaum tib tug xyov ces, lub suab ces yog suab Nkias Tub tab sis mas ua cas niag xyov tsis yog Nkias Tub lawm. Tib tug niag mas tsis paub hais plaub mas ntxhuav txoog kaum mas ntev tsis ntev lauj, tab sis mas lub suab tseem yog suab Nkias Tub lauj. Ces lawv hais kiag rau Tshaj hais tias yog Tshaj tsis tsum Tshaj tseem ua hais hais Nkias Tub li ntawd thiab mas Nkias Tub yeej muab Tshaj lawv sawv lawm kom tag nrho li xwb ntag. Ces thaum no Tshaj yeej npau taws thiab ces Tshaj cia li hais kiag rau Nkias Tub hais tias, tas tseeb rov tom Nkias Tub liam txwv ntawm koj, koj yuav mus phem tas npaum ko li. Koj yuav mus ua rau kwv tij sawv daws yuav mus ntshai koj tag li no ces Tshaj cia li nta hlo Tshaj rab phom ces tib teb rau ces hov yuav. Tam sim ntawd kiag ces ua nws txoj niag hmab ntawd ces tu tu yees ho xyov yog ua cas Tshaj rab phom thaum ntawd mas muaj zog tsis muaj zog li lauj, teb ces ua nws niag dab phim nyuj vais ntawd ces dhia nrov toog rau nram qab ke ces hov yuav. Thaum ntawd kiag ces hnov tus niam mas quaj heev tsis heev nrad li thiab ntag lauj. Ces Tshaj thiab uas Tshaj tus tij laug ntawd nkawd cia li rov qab ceev rooj tev los txog tim no ces Tshaj tus tub nws twb sawv nws los, los mus txog tim no ces tib pliag kiag xwb ces cov kwv tij sawv daws khiav zom zaws tuaj mus txog ntawm Tshaj tsev ces lawv mam li uas sib tham ces Tshaj thiab Tshaj tus tij laug Tshaj tus hlob ntawd nkawd mam li tham qhia rau cov kwv tij sawv daws ces nws rov tom Nkias Tub dab ntawd twb mus txog tim ntug zos los, Nkias Tub mas twb mus ciaj dab los tiag tiag lawm. Wb mus txog tid ces Nkias Tub ces yeej tib tug lub suab ces qhov wb paub tias yog Nkias Tub no ces wb tsuas paub lub suab lawm xwb ho. Tus uas neeg ces yeej tsis yog Nkias Tub lawm, yog dab lawm xwb ntag. Ces wb cia li nta hlo phom ces kuv cia li tib phom rau ces Nkias Tub cia li nrov poog poog nram kwj ha lawm xwb. Thaum ntawd ces hnov Nkias Tub niag poj dab ces tsis paub hais quaj mos, ua mos suab mos nrov tsis nrov nrad tuaj xwb ces wb cia li los no lawm xwb ntag no lauj. Ces lawv los mus sib tham sib tham ntawd ces Nkias Tub tus tub txawm kheev zog lawm. Ces ua cas twb ntsiag to lawm, twb rov qab tau muaj li peb plaub lub hlis tom qab no lawm ces Nkias Tub thiab Nkias Tub poj niam uas Tshaj thiab Tshaj poj niam nkawd txawm mus tom teb ces ua cas hmo ntawd kiag xwb, Tshaj txawm ua kiag tug npau suav hais tias ua cas txawm los kiag tib tug poj niam dig muag los ntag no lauj. Cia li los mus hais rau Tshaj hais tias, Tshaj, koj muab kuv tus txiv tua tuag lawm, zaum no kuv yuav los yuav koj na. Cia li los mus hais li no rau Tshaj ces ua cas Tshaj tsis los ces Tshaj poj niam twb tuag lawm. Npau suav li ntawd tag nrho xwb ces ntshe niag poj dab ntawd twb los mus muab Tshaj poj niam tom lawm ntag lauj. Ces tsis tau lauj, zaum no ces ntshe tsam ib pliag poj dab los muab kuv poj niam tom lawm ces ntshe poj dab yuav los mus tos kuv mus nrog poj dab nyob li Nkias Tub lauj. Hais hais Nkias Tub ces ntshe zaum no kuv yuav mus ciaj dab thiab lauj. Ces Tshaj cia li tsis coj Tshaj poj niam los li ces Tshaj cia li ceev nrooj los mus txog ntua tim tsev tim no ces los mus hais cov kwv cov tij sawv daws hais tias niag poj dab uas phim nyuj vais los mus muab uas Tshaj poj niam tom tuag tim teb lawm thiab tseem yuav los mus tom Tshaj thiab no ces kom lawv sawv daws kav tsij sib pab rau mus coj Tshaj poj niam thiab mus tua kom tau niag poj dab ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces cov kwv tij tus twg los tus ntshai ntshai kawg nkaus yeej tsis muaj leej twg xav mus li ntag tab sis mas uas Tshaj tus tij laug ntawd yeej thov kiag sawv daws kom sawv daws yeej mus sib pab mus pab xwb ntag. Ces Tshaj tus tij laug nqa hlo phom thiab Tshaj nkawd nqa hlo phom ces thaum no ces ib leeg coj ib lub kauj toog liab ntag lauj, ib leeg coj ib lub xauv kauj toog liab ces lawv mus ntag ces mus txog ntua ntawm tsev teb ces tab tom yuav tsaus ntuj ntag. Ua cas lawv nyob nram no ntsia ces zaum tib tug niag mos dub ciab saum tus tsev ntag lauj. Thaum no ces Tshaj thiab uas Tshaj tij laug nkawd ob leeg maj mam nyas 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 mus ze ze ces nkawd ob kwv tij cia li nta hlo rau ces tib tsaug ua nws ub yug. Thaum ntawd ces ntshe Tshaj thiab uas lawv sawv daws mus ces ntshe lawv coj cov niag kauj toog liab ntawd ntshe niag poj dab ntawd ntsia tsis pom los xyov yog ua cas ces cia li teb teg rau ces ua nws niag poj dab ntawd ces ua suab mas nkag to rau puag nram kwj ha lawm. Ces dhau plaws ntawd los ces kiag tom qab ntawd thaum uas lawv muab tus poj dab ntawd tua tuag tag nrho li ntawd ces nyob rau lawv lub zos Tiaj Suab hauv thiaj li tsis muaj tej xwm txheej txawv li ntawd lawm no. Ces zaj ntawm no los kuj yog ib zaj dab neeg uas hais txog tshaj thiab hais txog poj dab phim nyuj vais txoj kev hlub uas raws li qhov kuv muab tham thaum lub hauv paus los mus txog ntua thaum xaus ntawm no. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj ntawm no kuj tsuas yog ib zaj dab neeg uas tej zaum nej sawv daws leej twg nyiam mloog dab neeg nyiam tshawb fawb txog tej kev tham hais txog peb Hmoob tej kev tshwm sim yav ntuj puag thaum ub li peb hais dab neeg dab neeg no ces tej zaum nej yeej paub feem coob lawm. Thiab tej zaum muaj coob leej ntau tus kuj tsis paub xyov lawv puas tau muab tham tso rau saum huab saum cua no. Tab sis mas txawm li cas los xij, hnub no kuv muab zaj ntawm no coj los tham, txawm hais tias kuv ho tham tau ua tab ua tauv xwb los nej sawv daws ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Hnub no ces kuv zoo siab uas nej ho ncuav nej lub sij hawm los nrog kuv mloog zaj no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, saib zaj no ho yuav tham tau lom zem zoo mloog npaum li cas. Raws li tus tham rau kuv mas hais li no na, zaj no mas ua ntej qhov xwm txheej uas mus ntsib no mas tsis yog yawg Nkaj Yeeb, rau qhov lub sij hawm ntawd mas yawg Nkaj Yeeb nkawd muaj ob kwv tij, ces tus uas xub xub thawj mus ntsib mus thab tau qhov plaub no ces yog yawg Nkaj Yeeb tus kwv Paj Sawm thiab tus Thais Nplas nkawd no na. Ces lub niag sij hawm no mas sawv daws yeej nco tau hais tias yog thaum uas sawv daws tseem nyob rau sab Noom Taum ntawd ces yeej kwv yees thaj tsam li xyoo 83 84 ntawd ntag no los. Ces sab teb chaws Noom Taum Roob Sim Nyos no mas nej sawv daws nej yeej paub zoo hais tias kiag ntawm Roob Sim Nyos yuav luag txog rov qab rau puag tom Pham Thij mas muaj ib lub poov nyob ntawd tsiaj yeej haus heev no na. Hu ua tus kauv tus nyuj qus, hu ua tus mos lwj tus nyuj qus no mas los haus tsis txog, tiam sis hu ua tus kauv los mus rau qaib qus, nyuag nraj yij lauv tsaws, nyuag noog tej los mus rau liab tej mas coob heev li. Ces sawv daws yeej paub zoo hais tias sab ntawm Pham Thij thiab Roob Sim Nyos ntawd mas yeej muaj lub poov ntawd, yog cov Hmoob uas yeej keev nyob rau sab Noom Taum thiab nyob ze rau sab teb chaws Noom Taum ntawd. Ces lub niag nyas ntawd ces yog lub nyas ntuj qhuav qhuav uas txiv vaj khaum los siav siav, ho cov poov dej ntawd los tab tom zoo zoo mus zov tas zog na. Ces lub poov no mas yeej tsis loj tsis deb os, tuaj mus zov ces ib leeg xwb los yeej tua yeej, yeej tua tau. Tiam sis tuaj mas niag hav zoov deb deb ces yeej yog tuaj sawv daws yuav tuaj mus zov lub poov ntawd mas yeej yog tuaj li ob leeg peb leeg tej sawv daws tuaj zaum ua ke sib ntsauv xwb, sib ua luag xwb. Ces hais li ntawd ces lub nyas no ces tus Thais Nplees no na, tus Thais Nplees no mas yog ib tug neeg txawj txawj hais lus Hmoob. Ces txawm tuaj mus yaum, hais li ntawd yog yawg Nkaj Yeeb tus kwv Paj Sawm no los mas, thaum ntawd ces nkawd ob kwv tij ne nyob rau lub zos Noom Taum no yeej nyob xyaw cov Thais Nplees no ces sij hawm ntawd ces yawg Nkaj Yeeb tej zaum yuav li 50 tawm xyoo nyob, ho tus kwv Paj Sawm no ces thaj tsam li 40 tawm xyoo nyob ntawd ntag. Ces tus Thais Nplees no txawm tuaj yaum yawg Paj Sawm hais tias, Paj Sawm, sawv daws yuav rov qab luag teb lawm thiab. Kuv los ib leeg xwb xav rov qab mus xauj lub nyuag poov puag nraum Pham Thib nraud ib zaug dua tso mam li rov qab los luag teb na. Ua li koj puas xyeej? Yog koj khoom no ces koj nrog kuv tso wb sib ua luag wb mus xauj lub poov puag nraud. Ces tus Thais Nplees no txawm tuaj yaum yawg Paj Sawm li no ces yawg Paj Sawm kuj hais tias ntev lawm thiab, lub poov sab nraud los tsis muaj neeg mus xauj lawm ces tej zaum yuav muaj tsiaj heev. Ces yawg Paj Sawm thiaj li tau hlo los paj nrog yawg uas tus Thais Nplees no ces nkawd thiaj li tuaj mus. Ces yawg Paj Sawm thiab tus Thais Nplees no nkawd tuaj mus rau puag sab nraud uas nim no qub zog Noom Taum Txaij sab nraum no ces tuaj txog ntua rau ntawm taw Sim Nyos na, ntxees hlo rov qab rau sab nraum Pham Thib ces nkawd tuaj pom ib tsob txiv vaj khaum no nas noog mas coob coob tas zog, ua ces vaj khaum txiv vaj khaum mas poob tij tauj tas hnub tas hmo xwb ces nkawd thiaj li hais tias ua li no, kuj nyob tsis sib deb heev thiab, ntawm taw Pham Thib ntawd rov qab rau tom lub poov ntawm uas taw Sim Nyos ntawd rov qab rau tom lub poov tod mas tua phom yog cov phom uas koj tswm ib phiam nco nco ntawd ntag ces koj yeej hnov no na. Ces kuj nyob tsis tshua sib deb thiab ces ua li no wb ob leeg ces yuav mus zov lub poov tod los ib leeg zov xwb. yeej tua tau. Ces ua li no cia ib tug nyob no. Ces yawg Paj Saum thiaj li hais tias yog li ces cia yawg Paj Saum nyob no, tso tus Thaib Nplees ntawd mus yos rov qab rau puag sab tom mus zov lub poov tod no. Ces nkawd thiaj li sib faib chaw li no, ces nkawd cia li sib ncaim thaum uas yawg Paj Saum nyob no ces tus Thaib Nplees ntawd lawm rau puag tom lub poov os. Ua cas yawg Paj Saum zov zov tsob txiv vaj khaum no, niag txiv vaj khaum mas nws siab siab ces yawg Paj Saum yeej nce mus rau puag saum lub mag uas ntoo ncau ceg pib ncau saud ces yawg Paj Saum mus zaum puag saud zov ces yeej kev tua nas tua noog poob pes tsawg tus tsis khaws li na. Ces ua cas ib nyuag pliag yuav tsaus ntuj, tab tom tav cai hais tias zov poov ces tab tom tau tua tsiaj ntag. Ua cas hnov los ri ruag ri ruag ri ruag puag sab tid los. Ces yawg Paj Saum yawg yeej nyob puag saum ib nta vaj khaum ces yawg yeej ntsia pom puag tim tiaj tid thiab sab tim no los yeej siab zog sab tim uas tiaj uas yuav los lawm tim lub poov tid los. Ua cas yawg Paj Saum nyob tim no ntsia ntsia mus no, ua cas ho pom ib tug hnav cev khaub ncaws dub nciab no, tus no mas yeej ntsia tseeb tseeb yog tus txiv neej yawg tiam sis tsis paub xyov yog leej twg li. Ua cas ho ev rawv tus Thaib Nplees los no lauj. Tus Thaib Nplees uas pom ev nraum nraub qaum no mas yog kiag tus uas nrog yawg Paj Saum tuaj ntag. Ces ev los mus ces yeej zoo li tus Thaib Nplees ntawd yeej ib ce tej caj dab tej yeej muag mev mev zoo li yeej taug nphaws, zoo li yeej tuag lawm no los mas. Ces yawg Paj Saum poob siab nthav lus. Yawg Paj Saum txawm xav zoj hais tias ub, nyob tsam ib pliag tus Thaib Nplees no nkawd ho lam mus ua phom sib raug li cas ne. Ces yawg Paj Saum thiaj li nqis plhuav ntawm uas no tsob vaj khaum ntawd nqis tsuag tsuag los ces niag hav zoov nuj txeeg hav zoov tsaus li ntawd ces tsis tau luag thiab ne. Nyob tsam luag tau plaub lawm ces luag ho yuav xav li cas tsis zoo rau yus ces yawg Paj Saum thiaj li nqis tsuag tsuag los ces maj mam nkag mus rau nram uas ncauj ke nram ib tauv ntxhov tsawv nrad na. Ces yawg Paj Saum txawm mus nkaum nrad tos, ces tib nyuag pliag xwb ces es los tshwm plaws. Ua cas thaum yawg Paj Saum nqis tsob ntoo ntawd los thiab khiav los mus rau nram qaum kev nram no tos tau tus Thaib Nplees no nkawd los tshwm xwb, ua cas ho tsis yog tus Hmoob ev tus Thaib Nplees no na. Ces ho yog tus Thaib Nplees ntawd ev rawv ib tug liab dub loj no lauj. Tus liab dub ntawd mas ntshe yuav luag nkaus ib tug me nyuam yaus thaj tsam li 5 xyoos nyob ntawd ntag. Ces ho muab no ev li ev tus neeg los mus ces, ub, ua cas ho yog tus Thaib Nplees xwb. Ces yawg Paj Saum thiaj li tawm plaws los mus nrog tham. Ces yawg Paj Saum yeej tsis qhia qhov uas yawg Paj Saum pom ntawd rau tus Thaib Nplees no li os. Cia li tham tsuag tsuag ob peb lo ces tus Thaib Nplees no txawm ev tus liab rov qab los. Ces yawg Paj Saum txawm hais rau tus Thaib Nplees no hais tias yawg yuav zov nas zov maj ib nyuag pliag yawg mam li los, ces kom tus Thaib Nplees no ua ntej tso mus rau tawm ua hmo tos nkawd no, muab tau ob peb tug nas ob peb tug noog rau ces tus Thaib Nplees no txawm los no ces yawg Paj Saum txawm rov qab mus zov tsob txiv vaj khaum ntawd ib nyuag pliag ntev loo twb tsaus ntuj ib tsam, yawg Paj Saum mam rov qab los no na. Ua cas yawg Paj Saum maub maub los txog rau puag nram nkawd chaw pw nram no ua cas du lug xwb tsis pom tus Thaib Nplees no los rauv taws li, tsis pom nws rab phom, tsis pom nws cov nra, tsis pom tus liab li ntag no na. Ces ub, yawg Paj Saum saib ua cas txawv tas npaum li ne. Ib txwm tus Thaib Nplees no sawv daws tuaj mus yos yos hav zoov ua ke nws yeej tsis coj li no na. Ces yawg Paj Saum txawm xoom xais qhov uas yawg Paj Saum pom puas tas thaum uas yawg nyob puag saum lub nim no mag ceg vaj khaum puag saud pom ntag no na. Ces ub, thaum no ces yawg Paj Saum ntshai lauj, tsis tau luag lawm ntag lauj, tsis paub xyov tus Thaib Nplees no nws mus li cas rau li cas li lawm lauj. Mas ib siab mas xav hais tias nyob tsam ua li tham tham tom qab tej txhua yam twb tshwm sim tag ces mam li ho xav hais tias tsam yog tus tsiaj ntawd twb muab tau tus Thaib Nplees no es ntshe tus tsiaj no ev tus Thaib Nplees no los ces ntshe yawg Paj Saum nyob deb tiam no ces tus tsiaj no mooj tsis tau ces ntshe yawg Paj Saum thiaj pom li ntawd. Ho ib siab mas ho xav hais tias ntshe tus Thaib Nplees no yeej tuag lawm, ces tus ev tus Thaib Nplees no los mas ntshe yuav yog tej dab vaj dab tsev los qhia rau yawg Paj Saum xwb no na. Ces ntshai lauj, tsis tau luag lauj, ib leeg xwb ces tsis tau luag lawv tus Thaib Nplees no qab lauj. Rau qhov hais tias yeej pom tseeb tseeb yog ib tug neeg ev tus Thaib Nplees no, tiam sis mus nyob nram kev tos ho yog tus Thaib Nplees no ev ib tug liab ces yeej tsis ntseeg hais tias yuav yog neeg lawm no, yuav tsum yog dab lawm xwb. Ces yawg Paj Saum yeej ntshai heev lawm na. Tiam sis ib leeg xwb ces tsis pom qab ua li cas ces yawg Paj Saum txawm ua tiag nyob ntawd tos ib nyuag pliag thaj tsam li 1 xuab moos tawm nyo ntawd ces yeej tsis pom tus Thaim Nplees no los li ntag no na. Ces lub siab ces yeej tsis xav hais tias tus Thaim Nplees no yuav los lawm, rau qhov twb pom kiag ntawm qhov muag tus Thaim Nplees no twb los ntsib yawg Paj Saum lawm. Es twb taug rawv txoj kev los txoj kev pem tsob txiv vaj khaum pem los twb tsis yog hais tias yuav fab fab thiab yuav muaj ntau txoj kom yuam kev, mas tus Thaim Nplees no yeej tsis lam yuav poob zoo tau li. Thiab tus Thaim Nplees no mas yeej tsis lam yog ib tug neeg uas tus liab luaj li ntawd xwb es yuav ev khiav na. Sawv daws yeej yog yos ua ke tus Thaim Nplees no yeej yog ib tug neeg siab loj siab dav, tau ntaus tau tsawg los yeej faib sib npaug, ua cas zaum no txawv tas npaum li. Rau qhov yawg Paj Saum yeej pom ua ntej thaum uas pom ib tug neeg ev tus Thaim Nplees no los lawm thiab ces yawg Paj Saum yeej ntshai qhov no thiab ces tsis pom qab ua cas ces nyob nyob tom ib nyuag pliag tsis pom los li ces yawg Paj Saum thiaj xav tias, cia kuv khiav khiav mus nraum hlob Nkaj Yeeb nkawd tso es mus tham rau hlob Nkaj Yeeb seb yuav ua cas. Rau qhov thaum ntawd mas hlob Nkaj Yeeb uas yawg Paj Saum tij laug no mas nkawd yeej nyob ntawm taw sis nyos rov qab rau sab tom ntoo taum os, nkawd yeej tsis yog nyob puag tom zos, nkawd yeej tuaj ua xa nas nyob puag tom taw sis nyos. Ces yawg Paj Saum yeej tsis tau noj hmo li na, cia li khuam kiag rab phom thiab npaj tsuag tsuag twj me ntsis xwb ces ceev nrooj los mus rau puag nraum taw sis nyos, ntxeev hlo rov qab los rau puag nraum ntoo taum nraum no ces thiaj los mus tsa tsuag tsuag nim no hlob Nkaj Yeeb, yawg Nkaj Yeeb ntawd ces thiaj sawv los ces yawg Paj Saum thiaj tham tsuag tsuag rau yawg Nkaj Yeeb tag nrho. Yawg Nkaj Yeeb mas yog ib tug neeg txawj neeb txawj yaig txawj khawv koob os, ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li thau kiag tau ib tug xyab los zes kiag ces yawg Nkaj Yeeb thiaj hais rau yawg Paj Saum hais tias cia kuv tuav tus yaig no saib seb li cas tso. Ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li muab kiag tus xyab ntawd los mus ntsuas tsuag tsuag ob peb lwm tag nrho. Ces ub, li cas los tus yawg Thaim Nplees no yeej tseem nyob puag nraum lub poov nraud lauj, tsis tau los lauj. Ces yawg Nkaj Yeeb thiaj hais rau yawg Paj Saum tias, Kawg Paj, raws li kuv saib no mas tus Thaim Nplees no tseem nyob puag nraum poov lawm tsis tau los. Tiam sis tsis ntshai, tsaus ntuj lawm thiab ces so tso, tag kis sawv ntxov wb mam li rov qab lawv qab mus seb zoo li cas. Ces hmo no ces Paj Saum thiaj los pw ib hmo hauv yawg Nkaj Yeeb nkawd na. Khiav khiav los ib tag hmo ces los txog ces pw ib nyuag pliag ces twb kaj ntug lawm. Ces kaj ntug ces pog Nkaj Yeeb ua tsuag tsuag ib nyuag qhov tshais rau nkawd noj tag nrho xwb ces yawg Nkaj Yeeb nkawd twb kom pog Nkaj Yeeb rov qab los mus tsev. Ces yawg Nkaj Yeeb thiab yawg Paj Saum nkawd ob kwv tij nkawd thiaj li rov qab nce roob sis nyos rov qab tuaj rau puag sab nraum uas tus Thaim Nplees no thiab yawg Paj Saum nkawd lub chaw pw. Ces nkawd tuaj txog rau puag nraum no lawm yeej tsis tau pom tus Thaim Nplees no ev nws cov nra los li na. Yeej tsis tau pom nws rab phom, tsis pom los rauv taws, tsis pom ua mov, tsis pom los noj mov li ntag. Ces nkawd tuaj mus so tsuag tsuag hauv ib leeg ib pas dej nraum no tag nrho xwb ces nkawd thiaj txawm rov qab rau puag tom uas lawv qab tuaj mus rau puag tom nim no lub poov ntag no na. Ces nkawd tuaj mus txog rau puag tom lub poov tom no ua cas tuaj mus saib ntawm tej ntug poov ntawd mas tus Thaim Nplees no yeej tsis tau tuaj zov li no na. Xyov yog nws taug kev tuaj es ntshe tus tsiaj no cia li muab nws lawm los xyov yog hais tias nws tuaj mus yuam kev li cas rau li cas. Tiam sis lub poov no mas ua li hais ntev lawm neeg tsis tau tuaj mas yog muaj ib tug neeg tuaj mus zov lawm mas koj yuav tsum paub hais tias qhov chaw no yog nws qhov chaw zaum los yog hais tias yeej pom nws txiav xyoob txiav ntoo ua chaw thaiv chaw tej. Tiam sis nkawd yeej tuaj mus ncig ib cheeb tsam ntawd yeej tsis pom neeg tuaj mus, yeej tsis pom tus Thaim Nplees no tuaj mus txiav tuaj mus thob chaw li. Ces nkawd ob kwv tij nrhiav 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 ib hnub tsaus ntuj ntais na, yeej tsis pom li, tsis pom qab nrhiav qhov twg ces yeej tsuas yog nrhiav ib cheeb tsam ntawd xwb ne, rau qhov hais tias thaum tuaj ces kuj tsis nrog tus Thaim Nplees no tuaj thiab ces yeej tsuas hais tias yuav tuaj mus zov lub poov no xwb ces yeej tsis paub yuav mus nrhiav qhov twg ces nkawd ob kwv tij ncig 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 tej, muab tej hauv paus xyoob hmab tej tauv mos txhov ntawm uas cheeb tsam ntawm lub poov no xauj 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 qab xyoob qaum xyoob txhua nrho los tsis pom tus Thaim Nplees no thiab ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag. Ub, tsis pom lauj, ces ua li no los me kwv lauj. Yawg uas Nkaj Yeeb txawm hais rau yawg Paj Saum tias ua li no los me kwv lauj, tsis pom ces ua li no, wb rov qab lawm tom neb chaw pw na tso. Wb mus pw tom ib hmo tag kis sawv ntxov wb rov qab tuaj nrhiav, yog tsis pom thiab ces kawg rov qab mus sab laj rau kwv tij tso. Ces yawg Nkaj Yeeb nkawd thiaj li txawm rov qab los rau puag tom chaw pw tom no. Ces los txog rau tom no ces lub siab ces yeej xav hais tias tej zaum muaj tus muab tus thais nplees no lawm no na. Ces yawg Nkaj Yeeb nkawd los txog rau tom chaw tom no ces yawg Nkaj Yeeb thiaj txawm los mus fiv no na. Los txog ces txawm los fiv los hu yawg Nkaj Yeeb cov qhua ces ua cas yawg Nkaj Yeeb fiv tas nrho li ntawd ib nyuag pliag nkawd noj hmo tas nrho xwb ntag. Ua cas tuaj ib nthwv cua nrov qeb pem uas no coj qaum roob tuaj mus dhau plaws rau puag nram taw roob nrad xwb ua cas hnov nrov qhib qhib qhab qhab npaum li noog txoog ntoo nrad tuaj xwb ntag. Ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li hais kiag rau uas yawg Paj Saum tias, Ob, kwv Paj, koj saib kuv fiv tas nrho xwb twv npaum li no ne, tej zaum yuav tsum yog tus no lawm na. Ces yeej paub hais tias yam no ces yuav tsum yog phim nyuj vais lawm no. Ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li phua tsuj tsuag txiav tsuj tsuag tau ib pluaj xyoob hmab los mus phua tsuj tsuag tau ob peb pluaj ncau los mus xaiv tsuj tsuag cov pluaj tawv los mus fiab kiag tau ob tug nyuj ncau khov kho, muab tso cia kiag rau hauv av. Ces yawg Nkaj Yeeb txawm txheev tsuj tsuag khawv koob tuaj mus xuj rov qab rau sab nram uas hnov tus noog txoog ntoo quaj nrov nrov puag nrad tuaj ntag ua cas tib pliag zoj xwb hnov cov ntoo uas hnov zaws cov tsab ntoo nram nkawd chaw pw ntawd nram hav zog nrad mas yeej muaj ib co vawg taus loj loj siab siab yiaj txias nrad na. Ces hnov zaws cov tsab ntoo cov uas vawg taus nrad cov tawv vawg taus nrad mas hnov cov tawv ntoo poob mus raug cov nplooj qhuav mas rib ruag rib ruag rib ruag xwb ntag. Ib nyuag pliag xwb los mus co cov hmab nrad mas nrov zij zuag zij zuag xwb ntag. Ces yawg Nkaj Yeeb txheev npaum li cas los nws yeej tsis loj li ntag, pheej co pheej zaws cov ntoo nrad xwb. Ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li khaws nkaus ob tug nyuj ncau ntawd thiab thiaj khaws nkaus rab phom nqa kiag lub teeb ces thiaj li hais rau yawg Paj Saum tias, Ua no na Paj Saum no, koj nyob pem no tos kuv, ib nyuag pliag tus tsiaj dab tsi los los koj txhob tua li na. Koj tua ces yog koj tua raug kuv xwb ntag. Ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li nqis kiag ntawd rau hauv ces yawg Nkaj Yeeb thiaj maj mam nyas tuaj mus txog ntua nram cov vawg taus nram no ces muaj ib tsob vawg taus siab no na, tsob ntawd muaj ob peb tug xyoob los mus laum ua tus ziav rau tus vawg taus no. Yawg Nkaj Yeeb thiaj li tso kiag teeb rau ntawm tus ziav ntawd ces tab tom tib tug txiv thais cua dub taug rawv tus xyoob ntawd ntag, taug sawv ntsug li neeg ntag no na. Taug rawv tus xyoob ntawd tsis paub xyov nws tsaj los nws ua cas li, tsis deb tsis ze, tsob niag xyoob vau los txheem ntawm tus vawg taus tsis siab heev ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li nta hlo rab phom ke rau tib teg rau ces tus cua ntawd poob rov vwg fiav si rau puag hauv kwj ha. Ces thaum poob nthav rau hauv lawm ces yawg Nkaj Yeeb thiaj li txhib tsuj tsuag ob tug nyuj ciab pem no tshuab kiag tuaj mus ces nrov nthoob rau hauv kwj ha tag nrho ntawd xwb ces yawg Nkaj Yeeb cia li nce ceev nrooj los rau puag pem chaw pem no. Ces hais tias thaum yawg Nkaj Yeeb los no na, tos yawg Nkaj Yeeb ho hais rau yawg uas Paj Saum hais tias kom ua twj ywm txawm pom tus zoo li cas los kom txhob tua. Thaum yawg Nkaj Yeeb nce los mus ces yawg Paj Saum nyob pem no ntsia. Yawg Nkaj Yeeb los tab tom yuav luag txog ntawm yawg Paj Saum ib nyuag ncuav thaj tsam li 10 tawm daj nyo ntawd xwb. Yawg Paj Saum ntsia npaum li cas los tsis yog yawg Nkaj Yeeb li ntag no na. Ces yawg Paj Saum yeej tuav rawv rab phom. Yawg Nkaj Yeeb yeej hais tias kom txhob tua li no ne. Ces yawg Paj Saum yeej tsis tua li ntag, ntsia tiam sis ntsia mas tus ntawd tsis yog yawg Nkaj Yeeb, yog ib tug tsiaj dab tsi txawv txawv tag kev los ntsuj li tus neeg tiam sis tuaj plaub li tus tsiaj. Ces los ze zus ze zus ces mam li pom tseeb zus tseeb zus ces mam li pom yog yawg Nkaj Yeeb no na. Ces kiag hmo ntawd tag nrho tag kis xwb ces yawg Paj Saum thiab yawg Nkaj Yeeb nkawd thiaj mam li rov qab tuaj mus nrhiav. Ces nkawd twb tuaj mus tsis tau txog puag tom lub poov uas hais tias tus thais nplees no mus zov no, nyuam qhuav dhau tsob txiv vaj khaum ntawd yuav luag ntxeev rov qab rau sab tod xwb ces tab tom ncuav kev ntawd ces muaj ib tsob ntoo kuj tsis loj tsis siab pes tsawg, txij nkaus cov ntsis xyoob rau saum ntsis saud, ces yeej muaj hmab laum tsob ntoo no yeej nce tau. Ces xyov yog ua cas tej zaum yeej yog yawg uas Nkaj Yeeb yawg cov qhua yeej pab thiab los yog ua cas. Ces nkawd tuaj txog no ces nkawd txawm ntsia, yawg Nkaj Yeeb txawm ntsia tuaj mus rau saum lub ntsis ntoo ces ua cas pom tus thais nplees no zaum tib pob saum lub ntsis ntoo. Nws yeej tuag lawm no na, yeej tuag lawm zaum tib pob caj dab poob tag tes taw poob tag saud. Ces xyov yog hais tias Nim no ntshe nkawd tuaj ua ntej ntawd na, ua cas nkawd twb tuaj ob zaug, ib zaug twb yog yawg uas Paj Saum tuaj mus, yawg ho tsis nco qab ntsia saum tsob ntoo li thiab, ho zaum uas nkawd ob kwv tij nkawd tuaj thawj hnub ntawd los ua cas nkawd tuaj mus twb hla ntu kev ntawd taug twb pom tsob ntoo ntawd tib si, tiam sis ho tsis nco qab ntsia saum tsob ntoo, ho tsis xav hais tias yuav zoo li ntawd. Ces yeej tsis nco ntsia saum tsob ntoo li, ces zaum no nkawd tuaj ces yawg Nkaj Yeeb yawg mam li ntsia rau saum tsob ntoo ces pom tus thais nplees zaum tib pob tuag tib pob saud. Mam li nce mus muab tus thais nplees los ces rab phom los yeej nyob saud, ho nws yeej khuam nws tej twj tej hnab tej zoo zoo rau saud. Ces muab tau tus thais nplees los txog, tus thais nplees twb txhav tag lawm. Ces thiaj mam li xav hais tias tej zaum tus thais nplees no mas ntshe uas qhov uas nws khiav nce tsob ntoo no mas ntshe nws tuaj txog ncuav kev no ces ntshe nws tuaj ntsib tus phim nyuj vais ntawd. Ces nws ntshai ces ntshe nws thiaj khiav nce los xyov yog ua li cas li na. Ho yog hais tias yog tus tsiaj no tom tus thais nplees no hauv av es mam muab kwv nce ntoo mas ntshe yuav tsis yog li ntawd. Mas ntshe yuav yog tus thais nplees no tuaj mus pom tus tsiaj no ces ntshe nws ntshai ces ntshe nws khiav los yog ua cas nws thiaj nce ntoo li ntawd no na. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no ces kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es muaj lus zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws cov uas nej los koom kuv nrog kuv mloog zaj no thaum pib los txog rau thaum xaus no. Es hnub no ces kuv tsuas los ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb. Peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj lwm lub caij nyoog, yog ho npaj tau zaj tshiab los mam li ho coj los tham pub rau peb sawv daws mloog dua. Nyob zoo rau nej sawv daws.